Patu le sui o Faleata lua, malengang whalolo. Tulai mai. Rau whionga ni. Whongutalai o Faleata tasi. O ia, Faleata tasi, sorry. Mo no whamalu lua tulawai suisfono o na wamawe o na o tulai atu. Ia o na lewa o mana o la o whanoi le whionga ili. Whongutalai o na stuatuangia le malufia. Ia o na tulanga fo i le uftia le au pongisa ne nisi fo i ne ai. Ia o te to ese ai. Le o whamalu lua tuai pe a whai o mawe o na o tulai atu. O te whatalo whatu i la o whionga i le Whongwhitalai. Nei tai au fōu. O te tonu whoi o la au le toi asaina le wao tui whiti. O leo o maea o na te tala le langi. Ia mesi whoi a saunoanga mwhitalai ngā wāpa ia ma malu o Samoa. Le ngata i tātua tunu alfa whongo mai o tātou motu sae. Mesi whoi o le pa ia ma malu o tafitolo whainga malo i lau whionga i le Whongwhitalai. Mesi whoi le whionga i le Palemene, sui Palemene ma malo o kabineta. E tēnā ne whoi le whionga o Sawhapito. Whionga i le teitai o le ituangai ma le whailo tusi. Ia ma sui ma le umo le Palemene. Teinane le whawhonga mai. Na le whionga i le whamasinsili ma le ofisa o whamasinonga. O tula ia tu male ava tele ne a vea ia le tuatuangia le malfia. O te whamuamua ina ia ngalo ia teau. Ia lo Itumalo ne meane o tumoni ai leise se leo o le Itumalo Faleata tasi. Ia na whaita wina le al whawhongwhong mai o le Itumalo. Ne tula whono tāua, tula whono tau whaofi. Te ungo tula whono whatupe tūtono Samoa. Na walu ama le raswa nafi malo o loto fia. Ona, o masina lente nei. Sa matara noa i mastasi o taitai o kale sia o la o le ta walon suafu. O lana fisili ana fai me momoe a tau. O a mai le Palemene o Samoa. O la utali na fai atu ia i taitai o na kale sia. O usala moa. Au no uloa e whapese me tupu le Palemene o Samoa. O te lefia sau le Palemene. O le tali ale taitai o le kale sia na whai mai e taua. To e whaamalo sia ilo uloto. Whawhitai. I le iso mātou leo. Ai whawhitai wa e sawhanga whaia o e ma leo tātou. I ngā luenga whawhai whiau. Me la nā o to e fia i lawa. No vinga ile o se sel mele o tsau ya. O le o sao. Ina o fa so muli me au tu e no sa ngua le mo talo ile ri. Pe ye se singa luenga. Ye fa o ngai nei ye lo fa tau ba. Le la o te sa bo. Fa wa o le tau tu o tatu o tunu. Sa manino la fa lo longo e sa lo ngal pa mi. E ma o te lo sa. Po le lava o matu la ngona e batu. Ai pule al malo. A unofo mo mafofau. Ale fai so malatu. E se I wale so sao e so sani. E to e fitu na I muniao. Ma to e fai tau tu per tau la fonga po a toha. Ale pule na ina. Manino foi la fala longo. Sa longa le fionga tamai tai minister tupe. Pese I e atangi mai. Tasi le be tauan whasa. O le kovana o whaltupe tūtonu. Pese I o lena te uamari si anga e tolu te me tasi. O le kovana, taitai whono, ma le pule e ina tō whinga. O komiti whafoe. E sa whapea la ui. E leo se me te le. A wai pule le malo. A whai o ieni lape o nā tō whinga. E whai ngofia le malo o iana. Sui taitai whono. A vele se malo si anga komiti whafoe. A wha au le tā ua tū la whono. O lo pui ai a tū lango o whalitupe tū tonu. Ia, malena ngona sa iatea. Pea na sa ua foi lesi. Sa no e stasi o sui malo. Mea ia. O te iloa e tā ua foi pe asisira le malo. Investment foi le e au mai tonu
o tātou atunu. Pe a whai e ni whamanuianga e maua mai ai. Ai paua leo le, lau tualalo pe a tal whengai male, whirangalo whenga malo. Ina ia tau fia ia le tūlanga o illegal investment. E whaawhi mai tono tātou. E a whai na le tātou atunu. Wa o leo te inoa wa iei a illegal investment lewa I tonu I. Tai pera mea sa sauno ai whaile mai tai sui palmia. Le lau ato sina ia tātou tangata. Ma vea ma awala whātupu mala. Whātupu mala e tūlanga ole. O le whamoe moe. A ole tūlanga ole tūlafono teu tūlafono whaltupe tūtono. O nā ina al whainga malo. O le mātou ia ngā ruenga o le tūalalo. E moni a whape e sae anu tātou waama tātou whaale tonu tuai. Ia nai a te o tōne. Nai fo ina o tātou sa. A o le tūlanga e tauana tātou mātai tū. O tātou tū whātasi. E ta whapea taita. Le a whai neso ta manatu. Ia, o nā se tai tawhe ea tawhe te whea ine. Le maa loso le au o le matanga. Ma le au o le sana. Wa ana ona tu atua ina. Ia ana ina le polis. A tonu e eisi teimi tau te sira fia ai. E eisi a o ngā matou tua lalo. Ia pele a o ngā fo. O le tūlanga o le tūlanga o tūra I mai. E se foi lo fia la sua nafi pe o whana o longa. Ona, o le tala le atangata le whai mei atea. Ai le usual le fono le Palemene. Ai nei o le atau I misa le fono le Palemene. A le utatou mai la sua nafi. E se le matangofi. O le winga le matangofi. O le avatu au mai. Umane, le ai ase mea na ngase. Langa wa ui na whapea o te lei ta wofi meile. A sau fia ilo o langa talavou. O te whaalongo mai nei fono le Palemene. E maua ino whale a onga. O te loa I si mea tau. A e lean sa nola o whionga le Palemene. O I e whai upole. Mena le. O a mātou whamatalanga ma o mātou manatu. O le whai atu tonu I. Ia na fua mai le ina e se fua e fua. Ai o whionga le whongfitalai ma le o whionga le Palemene ma le whainga malo. E fia watu ala o whaftai le soan nafi. Ana no whaftai. O le whionga ia te peato. O le whainga whiriwhiringa. Sautana no isi minstai no ma o no tu atu. Whaftai I o tōlango lango o whinangalo le Palemene. Ano wa tofi le tau teia foi o leva nei tonu le Palemene. E watu ela o whaftai. Langa o le whionga le minsta. O sia uo. Pe nofo mai na uno fatu nei. E whaia upu wha Palemene. Ia atu uofo. Ino ora tule mata no mastoini. O te tali tonu a uia. E lu ngā ma lalo. E matua le o. Upu foi le nungu nei male. Male Itumalo ne. E te tele a pesenga. E matua le o. Aisia. E whaia le pese tangata I me manao I. Ai a umane. Tātou o fia. O tūlanga o le tūlafono o tuina mai. Ia, mana saunanga foi lau whionga le Palemene. Pei foi o mea I o social media. Ia, o nai na. Wa o fuku whaftai ai na o tawai atulo wata le sa po e mai mana whionga e alfu o lewa nā. E leo I loa tangata le mena o alo te tala noa I. O te wha ama whana I mo wha maa losi I. A maa he al Palemene. Whaftai le maa lo. Na oto e maua loa wanoa. Te tualo e whailo tong fiti. A o te ena polo tu te lana. E o whao ngā mai fwole tangata lo wata. E no whaatu le se o whanau. A wala popole. O maasani mea nao mea ona. Inu mea ona. E sau lesi mea ona. Pei o le mea suomalie. E lea whainga nā mea. E lea se mea whaina. E mea sidi. O pua e so wata I nei. E tala noa e tangata le e le fia. A mea o le mea leid mea la. Mea lana. O te whamalosi atu foi lea il tātou iai tunu nei. A whai wa tofi tātou le. E le tunu. E nā sa. Wa o tau nei.
Ia, a tātou te le lo foi lumlai po ai e tofi mai le tūlanga o le. Na te ingo le malo, a tātou ngā lua whātas. Mau pe ana whāpea i eisa o mea whamaneta. Ina ia mawhai o na whai ese mea whamaneta. Tātou te whaangalo ia mea. A tātou o lumana. A tātou o e le whamasinonga e whai mai le whamasinonga le tōnu tātou. A tātou tai o le tūnu. Whai a tātou le tōnu tātou. Se o mea ia o tua nai tai au. Mai foi neo fou laso. E le whaamata whaulosa u leo. O te whaftai la o fionga i le whongwhtalai. Ina wetu mai e lava noa. Ia, e mwhai e no. To e sea pe a whai mana o longa. I no nisi fo tutua nge le malfia. Ia ai wae. Ola upule sa whai les fui mali o le matunu. E reo tele o tausanga le mea tā o le tangata. A le tele o na o ngā. I rei fui se o ngā e te rei tausanga e le se mea o whaia. A le tele o ngā o le tangata e whaatino e le ainga ma le nuu ma le Itumalo ma Samoa. O tangata pitu siri na o ngā. E leile o mai o le oti. A lai tele i mea na o ngā sa tatu whaia. O lau te talo. E alo whale atua le whamoe le Palemene. E re ese ina ese i nei. Tātou wa tas. Alo whangia le atua lau fionga i le whongwhtalai o le mauta. E au upusa whai atu. E tu la o sola. O lau fionga ia o le whengai ngāi. E te whapale mai foi. Tu mai la whanoi a mātou. Ia lau fionga. Whamanuia le atua lau fionga le whongwhtalai ma sui whongwhtalai. Whamanuia le atua lau fionga le Palemene. Ia. Es le sauno mai le fionga le fai pule le o to ai tau nu mai fa tere ngese lo to ta ai fa tere lo wolofa fa tere va lo wolofa au tu fai atu e la va on sa le angol vala wina o Solomona fai metu potavit na fesidi ele tu a Solomona le alme te mana o tu fai ale tala Solomona o te fia mana o te foa e mai le poto ia o lo no tai le malo mo tai le tunu la alfatalinga le tua. O ele tangi mai se ele malosi male oa male te mao ainga manisi mea. Awa e tangi mai le poto e tai ele malo. O lea, o te watu e te oi poto. O watu e te oi nisi mea. E te mana oi. A len sau noa le tai oi sau ninga le aswan nafi. Wha mua le atua, lua tangata, toru tātou. Ia o te le whai atu po aina wha mua e alawa. A tau nei alo whangia le atua, lau o fionga le Palemene, ma sui Palemene, le mamaru o kapeneta, le fionga le sao whapitu. Le fionga tai o le itua ngai ma sui tai. Ma le mamaru o Palemene, whaurulunga mtanga aluenga. I whamanuia le li i lau tūtau tua vai, a mesi whai lau fionga le whailau tusi, ma le official fono, whamanuia le atua, whamangalo mai whui pēr whai e si whai le tonu. Manuia le tatu fono nei, vai ngale aso. Malo sa noa. Ila o fionga sui malo o lo tula i mai la fionga ile tai malo la tu le avono. Le avono. A malo atu sa no i lau. Fionga le fai pule. E le to so dia foi vasanga la o samfa nga le vela o fionga tu fia. Ia o lau sunga vol fa fenga nga taulang. La ia tu lava ina ia famanino petu langa ni te i watu ngalu se si sia upun fai na nafi. O inei, o lo mafuli i aile nu mela, o le whiriwhiringa Samoa, o le ala leo lo whai atu. Aele o tua ia tama lau tau tua lalo. O lo talia ma le nganga whalo, alo tua lalo umma le nai tu o le vai. Ale tātou te whasoa, mo tātou tala noa fia. E paua i o i tū lau fionga peo nei sao noa. O le nofo file mu o le tātou mota. O le tūla fono leo mamuli mai ele malo. E le whai ele malo se metasi. E tātou te whale tonu mai. O le tau tinonga le nā. Mai le tonu le mauta le nei tātou te whasoa matala noai. O le ute le nā o si o matou whamui moi. A leo tātou whelo ai fia peo la son nafi. Sa tau mate ai nei se se tau ingo la whai. Ai sea. Na tātou tau mā vai le whono na umane, o a tātou upuna whai. Tau sir file mu, ma o te talo atu.
Pea sau noanga le fionga te tai o le tuanga. Amata mea o tau. Leo matu amata mea. Lau fionga le tupfia Faumuina. Vai mai o to alu I lungo social media. Wai to sila o to ia sa upu e tasi wa to e fai I fafo atu le mot. Le ai sa upu. Ai sa mato wa mata mea le tau singa le file mu le tato mot. Hoi nei le tato malai o mai so ai le pule ma tato tala no. Ala le mele tupu lau fionga le tupfia. Ao po. E lau tau silai. Toi o mai lava le teimi o leu tatou toi fono, ora me le fai. O fela tali el malo. E tali le tu la fono. Pea fa pe o le ala lava la lea. E le longo sa ia le nai tu. Se so ia tau te o I runga le media, e o mai tatou tala noa I. E ta ua ila lo fina ngalo le tae au le nei. O I, e fai ai tonu o le atunu. Ala me la e fai vafa. Na o le faa bebe singa o le atunu. Na o le faa e se sengo fina ngalo malangono o le atunu. Al mato foi le tau tau le maulanga le wala ngā men me tau. E tātou te le mana o mia ni mea wha maneta. E whai el me lea. O lo I nei le tō wha. Tātou te file muai. Ma tasi ale pere nisi o le file mu. Nau le tua nai te sirfia. O le matou ta talo fori nā. Se o le utene na o matou manatu malanguna. Wa lava ia lea. E le vantua tau fia martai tau le tua ngai lava yaso. O lea. O pu fela foa. E leo manao se si e whaina mea. O whionga tu fia. Ai o le tau singa o le tātou file mu. O ai e file mu o isa mo tātou. Ia la whai e lai whea. O le mātou foi te talo le nā. Lewa e sao noa le tae au le nei. Salo le mafuanga le ntofia o le tua te fio mai. Mai nei se tātou whe loa. Ia me lupu whale nganga. Vai sau ai le pa ia o le Palemene. Ai o te tu la ia tu lava. A fai o le ava noa le nei a mata ai le amatanga fau mo le nei fonutanga. O te te talo atu. Let's keep the peace. Walava tato upu matala le mai moa le tunu lau atu lau mai. E le a fai ina le fai o fina ngalo. A le mele nei o le ova o fa matalanga. I le la lau o le fa tau vaina. I le la lau o le fa lumaina. I le la lau o le fa mawala loina. La o whionga le tupfia. E leo mātou foi unia tua. O leo no sa ia iopu, o leo no sa ia iopu. A mātou foi tangata o le ia o mātou maftianga. E ei fo mātou langon, o mātou wainga, o mātou Itumalo, o mātou whanau, sa wa tau iwi le mea. A le lava mātou te ono sai. Tasi lava le anganga, ia maua le avanoa. Tai ia le tunu, ia lewa e sao noa le tupo Solomona. O lewa fonga le tua lau tala le la vai atu, lau whionga tu fia. Langa eva ai mawalalo lava no fo ingo nei. Eva ai mawalalo fo il whainga malo nei. Pa wa leo le mea no to tuli ai lumo le tua. Le malu o Solomona Jerusalema. O ta talo i le tua. O le poto na e a vea ia Solomona. E a umai ia tea. Leo o tau atua le message le nei, tonu al Palemene, ma le whafofonga le atua no to tuli ai lumo le maota o le malu o Solomona Jerusalema. O le mamalu, ma le tau aloa, ma le tamau ainga, ma le poto na eve ia Solomona. Ie mai lu whatova. Lau whionga tu fia, leo e sila. Na whai mena, i le i taita i eiso mawhau, o te sau le maota le nei ma vea o ma taita i le malo. Ala le tali le wa mai. E fa nga ma to tama vale ta ile tunu ale te vai. E la wa le vale ya soma. La le vai ma fa ta va le Itumalo ma malo le no ni mea. Ele ya onga le ki keri. Ala me alo fa le tu lo mai. Fa nga ma to fa ta va ta si le tunu. La wa sunga fa venga nga fa wa sa no le ta ya nei. Le bano le wa mai le tua tatou te mai e so le pule a mai nei e vatu ina na matango fie le pe no fetu na nafi e mo lo volta to fono to wa fia tu fa fo sui mo le la lang la fa fo fonga mata pu wa i mai le tu fa fa na file musa mo fa na file mum tanga lu fa lu ngom tanga lu wa re ro pa ya fa longo ya ese fo tam fo ya to le malo wa mai le pule sa mo ese fo le langi mai o le tau fa lenga mai
Whaafeino hai o tātou. Ia o lau tōtu la ia tūlea langa wa tā ua lau whina ngalo. Wai mamori mai mo le mota. Ia mana ngang whaaloa. Nang whionga whangwhitalai se ama no whamulua. Ia la tōtu atu le 2 minute lau a whionga i le suinga malu pe isi mea o le ua e whamania malo a o le lau sauno atu taitai. Isi mea o atu matangi e whaletas. Pe mawhaia na ve se mai le upule a maneta langa lea na ila o whamtalanga o le usauno mai le. Pe mawhaia na ve se mwhamaumonga le upu ana yeisa o me whamaneta. Ai tu e le upu. Whamoe le whina ngalo o le tu e mai le mu. Ina ia ve se mai le upuna. A lau sauno anga lau whionga le ripalmia. Langa lea anga i me lau sauno anga ia tau. Te whamalulu atu. Whamalulu atu. Ia no whai atu. So se tai lama. E amoa ia me lelei, ma me whaalelei. Nanga le hobo ia. Nge fuhu unofo i le pea ma le Itumalo Faleata. O le mamawhai o le vea. E tau ami. Ai, ie enu sa. E on sai mai whapalpale. Leanga o lewa tofi o e whaimtaitai o le tunu. Ie e la waha fui whapalpale. Ai, e tatu maua le angang o le whamangalo i peon sau noa ia le whionga i le sunga i le whaiwhi awan nafi. Tatu maua le nganga whamangala. Nai ina le tō whaha. Le whaiwha whonga mai ia le whionga le tai o le tuangai. E manuia le whontanga al Parliamentary. Malo whaftai, ia o le mai tau. Ia lana o lau a whionga na e sao no le upo le whamaneta. Lona winga e mai tau no fua waurisi winga e winga lasi le upo. Whaifoin whaonga le whonga whitala i whamaneta. Winga whatonga fiti sisi tu. Au talia lo fina ngalo la ave se le whamaneta e su e langa le talia tu fo il malo e tu sa lo whaonga le upo. Ai pola inga le official fono na ia ave se le whamaneta e whamalo whaftai. Whaftai le nei aso. Paware te talo ale no foa. Ia malo sa unua le ofionga le sui Faleata o le nganga. Le voi mai tau watu o le nganga nai tu o le mota. Sui usfono loa ngai al whainga malo. Ia o le amai o fautuanga. Fautuanga ia o ngā molo tātou a ngā i luma. Talo an foa la tau, aua ne iai ngaru tau fita ia i ngaru foa. Aua foa iai ne peau le lia, ia mani peau la sia le tātou mafutanga, ia tātou tausi le file mo le li. Ai malo whafta i lo tau fina ngalo whaalia tusa le tātou tō lafuna. Manatu ale no foa. Ia o tātou se e ai tu atu maritala no inga le tātou tō lafuna. Ai au ngā foa. Au ngā foi a wanga le anga i luma i le solo inga o le tātou Palemene ma le anga i luma le tau singa o le file mu. Taluai o tātou